Ibwera yugotoka se wodi ya Magenche ebunge abo machoge borabwase county ya Kisii nigere no gusaba gochiase bari bonse bwato kugania okuya nabo igo bari banyara ko babagukuno enkoro banyara ko bakobaikange erinde ko bakonya ekonyara ko babakurusia oyo mwabo oyo nyara ko bakagosiro bagima bwaye ase enkendo ase bono babatabanga gwikira boniga nigo ebili anyara ko bakegokina goika shilingi chiri gwe 52 korengana no muryo nyagosira nigo bananyara ko bakagotebanga nigo baonrie nibo yonsi kero oyo mwabu yonyata ko gakurwara na goikwa ase enyagitari gwikira boni gati babwati kende ne bane nyomba ne yibamente ne yobonyansi ase bono baburia abajumbe nabo igo abarai kurwase chinsemo mugabana we county ya Kisii ne gati abande banyara ko babakosonana na kubaenekya enkonyara bari ko mwenia oyo mwaba senchira erengia na barabo enkonyara bari ko babakonyara bokonyi ebugokinia enkeyo muri kitapo lonari sakama no roboti rwa senchira yobikira asekerero kyobokonyi nige amateyemo kurwe kenyoro keibwera ewodi ya Magenche ebunge ya bomachoge barabwe county ya Kisii yasokire na gusabonde bwensi ore no moyo bwogokonya kubasire liko Rusia umwanchi obo asenkendu uyu basinyiro gwakana ebil yenyagitari njasa malieta Victoria kwambuka umawa utia se family eyo ne kasi ne yani sirete ekasi ni yiga yara arwarira matuka atari amake akoirunya gitari okoira no irunya gitari okoirana lakini yachitega ikira gatika birega iga akairunya gitari asichi wiki ibere oborwire bokamunyokia ase SPDN otoka ICU kobekirwa amacha amanyinga amo ne bindi bone piri ekagenda iguru yachire iguru nero osirire Samarieta nkoro Florence Onyinkwa mware gwanja motokonye ebiri ekarenya gitari igere ange eribusabini kurengana no muryo ya nigo bureire bwo mugakoye bwabareire konia enibo yabo yonsi na kubatika batabwati kenda nonya amera ngoroku enganoga agini mbwata bakongete bonjandete bwa bana mugakonsire timbwati kende yonsi mbwati na munende yonsi rankonye na ruro kolera goje simore monkonye agina bonjandete ntigira abana agini bono timbwati na munende yonsi ndabairire nyone school iriro mwaka muna iriro mwaka na murwaririgo na oni ripako marimo spina kolire timbwati na munende yonsi rankonye abonjandete go na baiseke bonsi ba na bwatega ge bajitu bagasira mbwata abana arakabere babaiseke nonya nabo igo nigo mubero uyu no rusiwase enkendu otabwati ase ugochagosoigwa kubatekana nenyombe iyo eyamateyo emenyete kobembe asobomenyo wono nonya no koreto omoyo minto korugo mocheri akero twachiete kurigero n'abanyakenyoro tukanyora ngano ane stora atereke sanduki elinde elio tomosoki tayo umurangu no yomo tukachikorenge nanto tagure nse motomosoki tukanyora tugutagure nse amenyumbe ya gure bono tukaranga tigato cheche nyumba tunyebeke iga toronyore egosinya pito nyore no ena masakara tubeke igoro elinde litomosoki kurwororo tumututu ne nyumba timbwati wono kubolia kwa bagochi asabara ikuruase omwe bwe wodi ya Magenche umujumbe ubumachoge burabu umugwimenire puna boigo umugabana bwe county ya Kisii nogo eswanania kubasira kwa gache nyumba naboigo kurusyo mubero yo asenkendu Samuel tankoro kuchems yanyana mukora injo mugambi bwe kenyoreke waminto abaisimigo baito tokonye omwesimigo ito gaki Timothy Ogugu na omwesimigo ito Obadia Barongo simbarati oranje tokonye gaki otokonye otorusi gaki obosoku ije gokwana nkoro kusaburo nyangalesi mukora omwana no yo minto nero mukogoti yo minto ono nasinyirwe bona ero chire bono ige tujandegete yani etukumeti nkorangeri nkoteba abagambi baito gaki igonde meira sa tambe no mbono gonsinyire no korera ngenderete korera kulipoteri ya Kisii TV ncheria tana Apolinaris Akama.